Ҫутҫанталӑка упрама тата хисеплеме мӗн пӗчӗкрен вӗрентмелле. Кӑҫал экологи ҫулталӑкӗнче ҫакӑн пек мероприятисем йышлӑ пулӗҫ-ха. Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче пуҫланнӑ та ӗнтӗ вӗсем. Кунта Симӗс Раҫҫей юхӑмра тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Ачасене хӑйсен йышне кӗме чӗнчӗҫ вӗсем. Пластик, хут тата кӗленче. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтармаллине халӗ ку ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кун пек майпа каяшсене тирпейлесе тепӗр хут ӗҫе кӗртме пулать. Ҫак самантран Симӗс Раҫҫей экологи организацийӗнче вӑй хуракансем реабилитаци центрӗпе ҫыхӑну тытма сӑмах пачӗҫ. Пӗрле ыркӑмӑллӑх акцийӗсемпе ҫутҫанталӑка упрама вӗрентекен мастер-классем ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ҫак юхӑма хӑйӗн кӑмӑлӗпе кашниех кӗме пултарать. Вӑл ҫӗршывӗпех ӗҫлет. Симӗс Раҫҫейӗн проекчӗсенчен пӗри «Ҫӗнтерӳ вӑрманӗ» ятлӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене халалласа эпир йывӑҫсем лартатпӑр. Ачасем вара ӑпӑр-тапӑртан хитре япаласем тума май пулнине кӑтартрӗҫ. Ҫутӑ хутран, юрӑхсӑра тухнӑ дискран, хаҫатран, пластик савӑт-сапаран мӗн кӑна ӑсталаман шӑпӑрлансемпе вӗрентекенсем. Экологи ҫулталӑкӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн валли. Пирӗн реабилитаци центрӗнче кӑҫал нумай тӗрлӗ мероприяти иртет. Субботниксем, субботниксенче ачасем те, сотрудниксем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак мероприятисем питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн ачасене валли, мӗншӗн тесессӗн пӗр кӑтартасшӑн мӗнле ҫут ҫанталӑка перекетлемелле. Симӗс Раҫҫей юхӑмри чи хастар ҫамрӑксене парнепе хавхалантарӗҫ. Вӗсем Артек лагерьте канӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.